We have witnessed a lot of things from the perspective of investment, and especially pertaining to Pakistan. There have been challenges in this particular area. How you would analyze, especially where we are right now, considering the circumstances, especially of the region? Thank you, Dishan. First of all, I'm grateful to the President and the Executive Committee of Institute of Chartered Accountants of Pakistan for inviting me here for this conversation. Last year I participated in Karachi. It was my first time in Islamabad, so I'm grateful to you. As far as the investment climate of Pakistan is concerned, or investment landscape is concerned, we should understand some fundamentals, and I want to highlight a few basics for the audience. And this is my preamble for my conversation. Pakistan's current population is now 250 million, as per the latest census. And by 2047, our population size will be over 400 million. So out of 400 million, around 67% population will be under 30 years of age. Yeah. So these are the two data points. And third data point is that today, with 250 million population, Pakistan is fifth largest nation in the world. So we are not a small Central Asian or European or African country. We are world's fifth largest nation. And this is significant. And here is an opportunity, a big opportunity. But after evaluating these numbers, our FDI is declining. Our investment landscape is in trouble. And this is not the case of last 1 year or 2 years. This is happening since long. The last 20 years, we attracted around 48 to 50 billion dollar FDI in Pakistan. On average, this is 2.25, 2.3 billion dollar per year. In 2022, this was 2.1, and last year, in 2023, our FDI number was net FDI, $1.76 billion. This is the State Bank number, so this is authentic. So we should understand what is happening, what we are doing wrong. And my personal observation is that like every other sector, there is no planning, there is no strategy. And I'm saying this with complete responsibility that till today, despite the existence of SIFC, there is no investment strategy for the state of Pakistan. We are actually the victim of ad hocism. While to address this issue of investment with 250 million population, we need a roadmap, we need a strategy for 20-25 years, not 10 years, not 8 years. Irfan Siddiqui Sahib is here. He's an example of leading a bank, which is Islamic Bank, and they are number one in Pakistan. And now Islamic banking window is expanding like anything. Faisal Bank transformed as the 100% Islamic bank. And why they are growing? Because there was a vision. There is a plan. So first of all, हमें अपने आप से ये पूछना चाहिए कि as country of 250 million, what is our vision? अगर आज आप 3 different prime ministers को एक कमरे में बिठाएं, आप 25 federal ministers को बिठाएं, तो हर एक का एक different vision होगा. There is no concrete strategy for a state of Pakistan. And by the way, same is the case of education, same is the case of climate, population development, healthcare, water resources, everywhere. There is no plan. We are working 6 months, 1 year advanced planning. So this is one of the root causes. That's why we are standing. Number 2 is we are talking too much about FDI. But before attracting the FDI, we should fix our landscape for our existing investor. And this includes the local investor, the Pakistani investors, as well as the foreign investor who already invested in Pakistan.
One is the OICCI crowd with 210 multinational companies. Others are the mid-sized and the small foreign investor already invested in Pakistan. Because if we are attracting FDI, maybe we will attract 2 or 3 projects or 4 or 5 projects, but this can't be sustainable without addressing and without satisfying your existing investor. जब आपका existing investor खुश होता है, वो grow करता है, तो फिर आपकी JVs भी होती हैं, collaboration भी होती है, और आपके पास success stories होती हैं जिसकी वजह से आप पाकिस्तान से बाहर से FDI लेकर आते हैं. So my point is कि we need a collaboration amongst the ministries. We need the restructuring of many organizations like Board of Investment, like Privatization Commission and many other institutions, as well as all the ministries. Abdullah Yusuf Saab is here. He's our teacher, senior, a guru. He experienced the entire journey, whatever happened in Pakistan in the last 70 years. So we are still working on ad hoc policies. This is point number 1. Number 2, we need to engage the private sector individuals in our ministries and divisions on market salaries. And this is happening all over the world, whether the Central Asia, ASEAN, Middle East, Africa, Far East, everywhere. Because SIFC is really very good organization for facilitation. They are doing some very good work. But there is no one in SIFC or even in today's Board of Investment or any other ministry जो आपके projects को ready कर सके. So we are again in firefighting mode. And this is not the case of investment, but this is the case of trade, this is the case of education, this is the case of all the sectors. So with firefighting mode and with ad hoc policies, we are here, and this is the root cause of Pakistan's investments landscape, which is now $1.76 billion in 2023. Okay. Thank you, sir. Sir, we have been hearing a lot of movement, especially from the G2G level. There are delegations coming in, कुछ खबरें आ रही हैं, किसी ने आना था, नहीं आए, आ रहे हैं, नहीं आ रहे, कुछ आ गए. Abid, how do you think, especially not only from the Saudi perspective, but also from the other regional players, when you talk about UAE, when you talk about Qatar, Kuwaitis, I mean, how do you think these are going to be materialized? देखिए जी, बात यह है कि today Riyadh is the most happening place in the world, the most happening place in the world, as far as the business and economy is concerned. We should understand that this is no more the old Riyadh. This is the new faith of Riyadh. And there is no brotherhood. There is give and take. This is actually 2 plus 2. All of you are chartered accountants and you know better the numbers. Today, the size of the public investment fund is over $1 trillion. And by 2030, the size will be over $2 trillion. And these are the official numbers. The unofficial number is much bigger. So they are investing all over the world, in different countries, in different corporations. They are investing. What we receive in the last 5 or 6 years? Nothing, except $3 billion in our state bank as a support. I'm expecting the materialization of 2 to 3 projects of G2B and G2G in the coming few months. First time, after a few years. I'm expecting this will be materialized. But again, the opportunity with Saudi Arabia is very different. We can attract few $1 billion every year only from Saudi Arabia. Only from Saudi Arabia. And for this, we should fix our investment landscape. हमें अपनी पॉलिसी रिफॉर्म्स पे काम करना होगा, जो मैं समझता हूँ कि इस पर गवर्नमेंट में कुछ काम हो रहा है. हमें वो इंसेंटिव्स देने होंगे, हमें वो सारी फैसिलिटेशन देनी होगी जो एक इन्वेस्टर को, एक कंट्री को दूसरी कंट्री से मिलती है. और let me share one example with you from our region where I'm working also, Uzbekistan, a small country of 35 billion actually, 3.5 crore की population. We are 25 crore.
In last only 4 years, Saudi Arabia invested $21 billion only in Uzbekistan. And by the way, this is not the public investment fund investment. This is organic investment from their business houses as well as for the investment fund from their public sector organizations. $21 billion. So FDI of Uzbekistan today is $9.5 billion. Let me share another example from the region. A much smaller country, Kazakhstan. The population size is 20 million. Any idea what is their FDI net inflow of 2022 and 2023? Any idea? All of you are chartered accountants, the masters of numbers. Any idea about Kazakhstan? Ali, Sami? In 2022, they attracted $27.86 billion and they finalized 203 FDI projects, small, mid-size and big projects, G2G, G2B and B2B. Now these are the two examples of two countries, Uzbekistan, Kazakhstan. Same is the story of other Central Asian countries, same is the story of Far East, even in Africa. जब इथोपिया का नाम आता था तो एक कहरज़दा बच्चे की तस्वीर आती थी हमारे ज़हन में. आज आप इथोपिया को देखें वो हमसे बहुत आगे जा रहा है. When I was part of Board of Investment, my secretary Farina Mazhar is here. We hosted the foreign minister in our office. And whatever he shared 3 years back, this was an eye-opener. And what we witnessed in the last 3 years, it's a journey of progress. It's a journey of growth. Why? We should learn from other countries in Central Asia, Far East, Middle East, Africa, and ASEAN, that how they progress in last 8 or 10 years. Many countries were in real trouble bigger than us, but now they are stable. And they are not only attracting FDI, but first they are facilitating their existing investor. Their FDI is sustainable, their investment is sustainable. So what my view about your question of Middle East is that we can attract few $1 billion, but with ad hoc policies, we can't attract sustainable FDI from Saudi Arabia as well as Qatar and UAE. Saudi Arabia को अगर आप देखें उनका 2030 विजन पड़े, अगर आप देखें 2030 एक्सपो हो रही है, नियोम का प्रोजेक्ट है, 2034 का वर्ल्ड कप वहाँ हो रहा है, the way they transform their overall landscape, the way they empowered the women in Saudi Arabia in the last 6.5 years, this is actually the new phase of Saudi Arabia. And they are now in the phase of growth, and this is just the beginning. After 6.5 years, this is just the beginning. So we should do our homework first, because हमारे यहाँ होता ही है कि हर मिनिस्ट्री अपनी अलग तैयारियों में लगी होती है. ऑब्जेक्टिव होता है, आईटी मिनिस्ट्री अलग लगी है, कॉमर्स वाले अलग बैठे हैं, हर जगह ये होता है. मैं किसी देखिए स्पेसिफिक गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, मैं तो पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ. आई एम एपॉलिटिकल हियर, आई एम टॉकिंग अबाउट द स्टेट ऑफ पाकिस्तान. सो एक डेलीगेशन आता है, वो 4 दिन के नोटिस पर आता है, तो उसका रिजल्ट फिर वही होता है जो 4 दिन के नोटिस पर डेलीगेशन आता है. वी शुड प्लान समथिंग फॉर सऊदी अरेबिया. अगर ये नहीं कि हमारे पास 2-3 इन्वेस्टमेंट आ जाएं, फिर हम हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं. हियर इज़ एन अपॉर्चुनिटी. एंड इन्वेस्टमेंट इज़ लाइक अ वाटर. वो गुजरता है, आपने जितना ग्रैब करना है आप ग्रैब करते हैं, वाटर रुकता नहीं है कभी भी, वाटर आगे निकल जाता है. सेम इज़ द केस ऑफ इन्वेस्टमेंट. सो आई थिंक कि अगर हम सऊदी अरेबिया के साथ ये सारे मामला सेट करें, हमें वो एक्सपर्ट्स चाहिए जो सऊदी अरेबिया जो आज का इसको डील कर सके. हमें चाइना को डील करने के लिए वो एक्सपर्ट्स चाहिए जो चाइना को डील कर सके. अगर हम BOI की बात करते हैं, अगर हम किसी और मिनिस्ट्री की बात करते हैं, इवन हम प्लानिंग कमीशन की बात करते हैं, हमारे पास वो लोग नहीं बैठे चाइना डेस्क पे जो आज के चाइना को डील कर सके. दैट्स व्हाई आई आस्क कि आप प्राइवेट सेक्टर इंडिविजुअल्स को हायर करें. दुनिया में हर जगह ये होता है. जो पब्लिक सेक्टर के लोग हैं उनका अपना टैलेंट है, बट आपको एक्सपर्ट्स लाने होंगे, कंट्री एक्सपर्ट्स, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स, जो आपके प्रोजेक्ट्स को रेडी कर सके, जो आज की चेंजिंग डायनामिक्स को अंडरस्टैंड करते हैं, और जो आज की कतर,
चाइना, सऊदी और बाकी मार्केट्स को हैंडल कर सके। तो ये एज स्टेट आपको स्ट्रैटेजी देनी होगी, ये आइसोलेशन में काम नहीं होगा। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर सऊदी अरेबिया से मामला शुरू होते हैं, वो इस वक्त होंगे जब आपके मामला इंटरनल सही होंगे। पहले अपने घर को सीधा करना होगा, तो आपके पास कतर से भी इन्वेस्टमेंट आएगी, आपके पास यूएई से भी इन्वेस्टमेंट आएगी। लेकिन थैंक यू असफ साहब। आपने चाइना का जिक्र किया। आई मीन इट्स अ स्टीरियोटाइप, अगेन दैट्स क्वेश्चन, बट आई थिंक no harm in picking up your brains on that. We talk about China automatically linked with CPAC. There's a history to it. And where we stand on it right now, what has been the history? I mean, what do you think, I mean, the way forward when we talk about China or CPAC and Pakistan? Like I talked about the Saudi Arabia, इस चीज़ को जहन में रखें कि ये जो हम कहते हैं ना कि चाइना इज़ आवर आयरन ब्रदर, और हिमालय से हमारी ऊंची दोस्ती है, शहद से मीठी हमारी दोस्ती है, ये आज के दौर में काम नहीं आता। चाइना अपॉर्चुनिटी इज़ ऑलवेज वेरी बिग, but actually we fail to attract or utilize this opportunity. We should admit this first. ये जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये मैं कोई नेगेटिविटी नहीं शेयर कर रहा, ये मैं क्रिटिकल फीडबैक शेयर कर रहा हूँ। ये सब आपको भी पता है, मुझे भी पता है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हमें सबसे पहले ना अपने आप से सच बोलना सीखना होगा, जैसे हम अपने घर पे बोलते हैं, अपनी ऑर्गेनाइजेशंस में बोलते हैं। जब हम ऑर्गेनाइजेशंस में काम करते हैं तो हमारे सामने एक पिक्चर होती है ब्लैक एंड वाइट में। आप सब चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक बैलेंस शीट आपके सामने होती है, उस बैलेंस शीट की बेस पे आपकी पूरी स्ट्रैटेजी बनती है। बट जब हम स्टेट ऑफ पाकिस्तान की बात करते हैं तो हम सच नहीं बोलते, और ये सबसे बड़ा अलमिया है। तो हमें ये देखना होगा हम खड़े हुए कहाँ पर हैं, हमारी क्या वीकनेसेस हैं और हमारी क्या स्ट्रेंथ्स हैं। जब तक हम अपने आप से ये सवाल नहीं करेंगे, जब तक ये डायलॉग नहीं होगा, जब तक ये कोलैबोरेशन नहीं होगी, और जब तक इस मुल्क में एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं होगी, आप आज के चाइना को अट्रैक्ट नहीं कर सकते। सीपैक इज़ अ बिग अपॉर्चुनिटी, बट सीपैक में क्या हो रहा है मुझे नहीं मालूम। लास्ट टाइम आई विजिट गवादर, देयर इज़ नो एक्टिविटी इन गवादर। वो पीसी जो गवादर का है उसमें समटाइम एक कमरा भी बुक नहीं होता। आपकी हफ्ते में सिर्फ 2 फ्लाइट्स चलती हैं, कराची से चलती हैं, इस्लामाबाद लाहौर से कोई फ़्लाइट नहीं है। ये आपके सीपैक का हाल है। सीपैक की इन्वेस्टमेंट कब आई कब गई आपको पता नहीं चला। तो देखिए, एज ए स्टेट यू शुड विजुअलाइज कि नेक्स्ट 25-30 ईयर्स में आप पाकिस्तान को कहाँ लेके जाना चाहते हैं, उस पर आपको एक कंसेंसस बिल्ड करना होगा। हेलो हेलो, क्या बोल रहा था मैं? तो चाइना के लिए हमें जो है ना सीपैक पे, हम सीपैक देखें, चाइना से इन्वेस्टमेंट्स देखें। हमने एक चाइना पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट एंड बिजनेस फोरम इस्टेब्लिश किया था। अगेन फारीना मजहर इज हियर। वी एस्टैब्लिश्ड दिस इन December 2021. An idea was to
work on outreach. चाइना से आज तक जितना भी इन्वेस्टर आया है वो हार्डली 10% इन्वेस्टर पाकिस्तान एक्सप्लोर कर चुका है. तो देयर इज़ अ नीड कि आप मैक्सिमम आउटरीच पे जाएं. और देखें जो चाइना है ना, या आज की जो भी कंट्रीज से हम डील करते हैं, हम किसी बिग इन्वेस्टर से डील करते हैं, जो सबसे बड़ा मसला आता है, जो ट्रस्ट डेफिसिट का मसला है, वो ये कि कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज़ नहीं है. हर इन्वेस्टर को, हर कंट्री को इस चीज़ की एश्योरेंस चाहिए कि उसे कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज़ की गारंटी मिले. हमने CPEC में भी ऐसा किया, चाइना के साथ और बहुत सारे मैटर्स में ऐसा किया. जब आप एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं एक कंपनी में, तो फिर आप उसको ऑनर करते हैं, चाहे आपको उसको नुकसान हो चाहे उसमें नफ़ा हो. तो एज ए स्टेट ऑफ पाकिस्तान ये बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ कंटिन्यूएशन ऑफ पॉलिसीज़ नहीं होती. हम एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हैं बट पॉलिसी चेंज होती है, फिर हम इन्वेस्टर को थ्रेट करते हैं. तो हमें, मैं एक और बात आपसे कहना चाहता हूँ. अब्दुल्ला यूसुफ साहब यहाँ बैठे हुए हैं. सर लास्ट 11-10 ईयर्स में आपके 12 FBR चेयरमैन चेंज हुए हैं. आपके लास्ट 10 ईयर्स में 9 या 10 फेडरल फाइनेंस सेक्रेटरी चेंज हुए हैं. आपके लास्ट 10 ईयर्स में 7 चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट चेंज हुए हैं. तो मैं आपसे 3 एरियाज आइडेंटिफाई कर रहा हूँ: फाइनेंस, टैक्स एंड इन्वेस्टमेंट. 3 इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स ऑफ एनी इकोनॉमी. तो आपको ये अंदाज़ा करना चाहिए कि वेयर यू आर स्टैंडिंग एंड वाई यू आर स्टैंडिंग हियर. क्योंकि इस चेंज ऑफ पेस के साथ आप कभी भी सस्टेनेबल पॉलिसीज़ नहीं बना सकते. मैं यहाँ से आपको लेके जाता हूँ दोबारा सऊदी अरेबिया पे. मोहम्मद बिन सलमान को आए हुए भी 6.5 साल हुए, एंड ही इज़ डीलिंग विद द 5th प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान. 5th प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान in last 6.5 years. Here is the problem in this country. इसी तरह से जो मैंने आपसे बात की प्राइवेट सेक्टर इंडिविजुअल्स की, हमें आइडेंटिफाई करना होगा कि किन 6-7 कंट्रीज में इस वक्त अपॉर्चुनिटी है, और वो कंट्रीज हमारे सामने हैं. बाकियों को आपको कॉर्पोरेट सेल्स के रूल से एक वॉक इन कस्टमर के तौर पे ट्रीट करना होगा. इन 6-7 कंट्रीज पे फोकस करके एज ए स्टेट ऑफ पाकिस्तान आपको पैकेज देना होगा, जैसे उज़्बेकिस्तान ने दिया, जैसे अफ्रीकन कंट्रीज दे रही हैं, जैसे दूसरी कंट्रीज दे रही हैं, कि ये 4-5 सेक्टर्स हैं, हम आपको ये 4-5 प्रोजेक्ट्स देते हैं और उसके बाद आपका इन्फ्लो होगा. सऊदी आपके पास सिर्फ उस वक्त आएंगे B2B में जब उनका G2G फाइनल होगा. जब तक स्टेट ऑफ सऊदी अरेबिया इन्वेस्ट नहीं करेगी, आपके जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं, जो ऑलरेडी ट्रस्ट डेफिसिट का शिकार है, जो आपने उनके अलजुमाई के साथ किया कि इलेक्ट्रिक के केस पे, जो आपने एक्वा पावर के साथ किया, तो उन स्टोरीज के बाद किसी भी इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करना मुश्किल होता है. तो हमें इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट को फिक्स करने के लिए बेसिक्स पे काम करना है. कोई रॉकेट साइंस नहीं है, हमें अपना किबला काबा सही करना है. तो हम आज के सऊदी अरेबिया, आज के चाइना, आज के कतर, आज के UAE को, नेदरलैंड्स को, US को, हम हर एक को अट्रैक्ट कर सकते हैं. उसके लिए आपको कुछ स्टोरीज चाहिए होती है. व्हेन आई वाज डीलिंग विद द इन्वेस्टमेंट मिनिस्टर सऊदी अरेबिया, वो कहता है 4-5 केसेस फाइनल करो ना, ये 4-5 स्टडीज आएंगी, उसके बाद फर्दर लोग अट्रैक्ट होंगे. हम एक भी स्टडी फाइनल नहीं कर पा रहे हैं. तो हमें एज अ पैकेज ये सारा काम करना होगा. हमें इन सारे इदारों की रीस्ट्रक्चरिंग करनी होगी बियॉन्ड लिप सर्विस. क्योंकि हम 70 साल से ये बातें करते हैं, हर साल एक कॉन्फ्रेंस होती है, उसमें ये सारी बातें होती हैं. नथिंग इज़ न्यू. मैं भी कोई नई बात नहीं कर रहा, मैं वही बात कर रहा हूँ जो 3 साल से कर रहा हूँ. मेरी एक भी बात में तब्दीली नहीं आई है, और यही अफसोस का मुकाम है कि कुछ चीज़ों में तब्दीली आती है ना, कि आपका ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया. तो आज आप एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर को फैसिलिटेट नहीं करते, टेलेनॉर चला जाता है, शेल चला जाता है, बाकी लोग भागते हैं, बाकी लोग परेशान हैं. 22% आपका इंटरेस्ट रेट है. आप एनर्जी कॉस्ट देख लें. तो ये एक इनेबलिंग एनवायरनमेंट डेवलप करना है जिसके बाद इन्वेस्टर आए. इन्वेस्टर आपके पास, या कोई कंट्री आपके पास अब भाईबंदी में, या वो हमारी इस्लामिक कंट्री है, इस बेस पे कोई आपको पैसे नहीं देगा, कोई आपको सब्सिडी नहीं देगा. और ये डोनेशंस का और सब्सिडीज़ का ज़माना चला गया. Saudis are very smart now, UAE is very smart now, Qatar is very smart. और चाइना की स्ट्रैटेजिक इश्यूज हैं जिस वजह से वो कोलैबोरेट करता है. वो जिस दिन इश्यूज खत्म हुए तो आपकी जो पोजीशन आज वहाँ पे है वो भी नहीं रहेगी.
تو آئی تھنک دا ٹائم آ گیا ہے 70 سال بعد پاکستان کے اوپر کہ ہم سب کولیبریٹ کریں. اس میں دیر از اے نیڈ آف کولیبریشن بٹوین دا پولیٹیکل پارٹیز, دا پولیٹیکل گورنمنٹ, جو بھی گورنمنٹ ہے اس کو سپورٹ کریں, جو بھی گورنمنٹ ہے ڈسپائٹ یور ڈفرینسز, بیکاز گورنمنٹ جس کی بھی ہے وہ اسٹیٹ آف پاکستان کی گورنمنٹ ہے. وہاں پہ بیوروکریسی کے ساتھ کولیبریشن ہو, وہاں پہ ملٹری کی انگیجمنٹ ہو, وہاں پر پرائیویٹ سیکٹر کی انگیجمنٹ ہو. جب تک یہ 4 اسٹیک ہولڈرز اس ملک میں کولیبریٹ ریئل سینس میں نہیں کریں گے اور ایک لانگ ٹرم پلان نہیں بنائیں گے, اگر ہم صرف 3 مہینے اور 6 مہینے کو دیکھیں گے تو ہم آج سے 3 سال بعد بھی شاید یہ بات نہ کر رہے ہو, بیکاز کہ آپ کے پاس لوگ آنا بند کر دیں گے. آلریڈی بہت بڑا طبقہ ہے جو آپ کے پاس نہیں آتا. میں بی او آئی میں بہت کم عرصے رہا, میری سیکرٹری یہاں پر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں بہت لوگ آتے ہیں, وہ چلے اس وجہ سے جاتے ہیں کہ آپ کے پاس دینے کو کچھ نہیں ہوتا, اور جو بھی سیریس پلیئر ہوتا ہے وہ اپنا ٹائم کبھی ضائع نہیں کرے گا. وہ باقی کنٹریز میں جاتے ہیں, لوگ ان کو گود میں بٹھا لیتے ہیں, لوگ ان کی ہینڈ ہولڈنگ کرتے ہیں, لوگ ان کو اس لیول پہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے وہ انویسٹمنٹ کریں. میں نے جتنا سینٹرل ایشیا میں کام کیا ہے میرا یہ ایکسپیرینس ہے. دس واز بیانڈ مائی امیجنیشن ایکچولی. سو ہمیں ایز اے اسٹیٹ آف پاکستان ان کچھ سوالوں کا آنسر لینا ہوگا اور اپنی ایگو کو سائڈ پہ کر کے کولیبریٹ کرنا ہوگا. اور لاسٹ میں ایک چیز اور بتانا چاہوں گا کہ اس پورے پروسیس میں جو جوڈیشری کا رول ہے وہ بہت نیگیٹو رہا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے کیسز میں جوڈیشری جب انٹروین کرتی ہے, اور 2 کلپریٹس میں پبلکلی کہتا ہوں کہ 2 چیف جسٹس جو بگیسٹ کلپریٹ تھے اس کنٹری کے, ایک افتخار چودھری اور ایک ثاقب نثار. دے ڈسٹرائڈ دی اوور آل انویسٹمنٹ لینڈسکیپ, بٹ ان کی آج تک اکاؤنٹیبلٹی نہیں. ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. جو آپ نے بیرک گولڈ کے ساتھ کیا, جو آپ نے ملٹیپل کیسز میں کیا, جو آپ نے اسٹیل مل میں کیا, جب تک آپ اس ملک میں اس سسٹم کو انٹروڈیوس نہیں کریں گے آپ کا انویسٹر آپ پہ ٹرسٹ نہیں کرے گا. میرا کوئی پرسنل ان سے وہ نہیں ہے, میرے بڑے ہیں, بزرگ ہیں, میں ان کی رسپیکٹ کروں گا, لیکن ایز اے اسٹیٹ آف پاکستان دے آر دی ایکچوئل کلپریٹس. یہ جو فیصلے پہلے ہوئے تھے وہ آج تک ہم بھگت رہے ہیں. آپ کا انویسٹر آج بھی اس وجہ سے ٹرسٹ ڈیفٹ کا شکار ہے کہ وہ کیس اسٹڈیز آپ کے سامنے. تو ہمیں انویسٹر کو فیسلٹیٹ کرنا ہے, دنیا یہی کر رہی ہے. آپ عمان چھوٹی سی کنٹری ہے, چھوٹی سی کنٹری ہے, آپ دیکھ لیں کتنا ایف ڈی آئی وہاں پر آ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ جو انڈیا ہے $70 بلین پلس ایف ڈی آئی ان کی انفلو تھی. تو ایک اور بات جو میں کرنا چاہتا ہوں, جب میں اسٹیٹ آف پاکستان کی بات کر رہا ہوں, جب میں بات کر رہا ہوں کہ 25-30 سال کے بعد کا ویژن ہونا چاہیے, دا بگیسٹ چیلنج in addition to all these factors as a country is our education system. ہم کتنے سال کے ہو گئے ہیں, 75-76 کے ہو گئے ہیں. آپ کمپیئر کریں انڈیا اور بنگلہ دیش کے ساتھ تو آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ یہ ایجوکیشن ہے جس وجہ سے ہم پیچھے رہ گئے. جو بگیسٹ تھریٹ ہے پاکستان کو, وہ ہمیشہ میں کہتا ہوں کہ 28 ملین کڈس آؤٹ آف اسکول ہیں. یہ وہ 28 ملین کڈس ہیں جن کو اسٹیٹ آف پاکستان نہ تو ایجوکیشن دے رہی ہے, neither we are providing them the vocational training جسے ہم ہنر کہتے ہیں. اور ملینس آف کڈس وہ ہیں جو اس پبلک سیکٹر اسکول سسٹم کا پارٹ ہیں جب میٹریکولیشن کے بعد وہ صرف اپنا نام لکھ سکتے ہیں. تو یو امیجن کہ آپ کر کیا رہے ہیں اس ملک کے ساتھ. آپ کے جو ایکسپینڈیچرز ہیں وہ آپ ختم نہیں کرتے. اور امجد وحید سے زیادہ اچھے نمبرز میں کوئی نہیں ہے, ان کا پیشن ہے, ان کی میں دیکھتا ہوں بڑا پین سے یہ بات کرتے ہیں اور لکھتے بھی ہیں کہ ایجوکیشن کا نمبر آپ کا گرتا چلا جا رہا ہے کیونکہ آپ کی پرائیورٹی نہیں ہے. تو اگر آپ کی ایجوکیشن پرائیورٹی نہیں ہوگی, آپ کچھ کر لیں آپ ترقی نہیں کر پائیں گے. اور جو آپ کی پاپولیشن جس لیول پہ بڑھ رہی ہے, میں نے کہا نا 400 ملین پلس in next 24 years, there is no plan for population control. Like there is no plan for investment, there is no plan for trade, there is no plan for climate, water resources, anything else in this country. Again, I am not promoting negativity here, but کڑوا سچ ہوتا ہے, کڑوا جو سچ ہوتا ہے نا وہ کڑوا ہوتا ہے. تو ہم جب تک اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. آج کا جو انڈیا ہے, اگر آپ دیکھیں, عبداللہ یوسف صاحب نے, آپ سب نے, جو ہمارے سینئرز ہیں, انہوں نے انڈیا کو اسٹڈی بھی کیا ہے, انڈیا کو دیکھا بھی ہے. 91 تک ہم سے پیچھے تھا. ان کی جی ڈی پی آپ نکال کے دیکھ لیں. واٹ ایور ہیپن ان لاسٹ 23 years, now they are global like anything.
ان کی جو کارپوریشنز ہیں دے آر ورکنگ ان 100 کنٹریز 150 کنٹریز. ان کے بلینئرس کی آپ تعداد دیکھ لیں. وجہ کیا ہے؟ دا انفراسٹرکچر آف ایجوکیشن they establish in last 50-60 years. This is not only their IIMs and IITs. This is overall infrastructure of education in India. Today, over 50 global CEOs are Indians. Indians or Indian origin, but they are Indians. In every Ivy League university, there are deans and professors and a large number of Indian nationals dominating in their Ivy League universities. So this is the difference. آپ بنگلہ دیش کو دیکھ لیں, وہ بھی ترقی کر رہا ہے اب تو. ان کا بھی کوئی $3.5 سے $4 بلین ان کی FDI چل رہی ہے. ہم $3.25 سے گرتے گرتے اب $2.25 پر آ گئے. تو ابھی 3 پروجیکٹس آئیں گے, آپ کے $5-6 بلین آ جائیں گے, آپ خوش ہو کے بیٹھ جائیں گے. نو, دیکھیں ہماری اپرچونٹی بہت بڑی ہے. اور ایک نمبر میں نے جب شروع میں شیئر کیا کہ when we will be 400 plus, our 67% population will be under 30 years of age. And here is an opportunity. The youth, the future of Pakistan. Now it's up to us کہ ہم اس کو ایک ایسٹ میں کنورٹ کرتے ہیں یا یہ ایٹم بم سے زیادہ خطرناک ہمارے لیے ثابت ہوتا ہے اگلے 10-15 سالوں میں. اٹس اپ ٹو اس. تو خدا کے لیے ہوش کے ناخن لیں, اپنی ایگوز کو سائڈ پہ رکھیں, ایک پولیٹیکل ڈائلاگ کریں اس کنٹری میں, ساری پولیٹیکل پارٹیز کو انگیج کریں, 100% پولیٹیکل پارٹیز کو, اور جو کنسرن اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بیٹھے کمرے میں بند ہوں اور اس ملک کے لیے ایک پلان بنائیں. یہ اسٹیٹمنٹس اور سلوگن سے کام نہیں بنے گا آپ کا. 6 مہینے سال کی بات نہ کریں, خدا کے لیے اس کنٹری کے لیے 25-30 سال کی کم از کم بات کریں. میں 50 سال کی بات نہیں کر رہا, اتنا ویژن ہی نہیں ہے ہمارا, بٹ کم از کم 20-25 سال کا پلان تو ہم بنا سکتے ہیں. تو اگر آپ کی کمپیٹنٹ ٹیمز ہوں گی منسٹریز میں, آپ کی کمپیٹنٹ ٹیمز ہوں گی انسٹیٹیوشنز میں, چاروں پروونسز میں, فیڈریشن میں, کوئی آپ کو روک نہیں سکتا. اور ایک اور چیز میں انویسٹمنٹ پہ آپ کو کہنا چاہتا ہوں, ہم بلیم تو بہت کرتے ہیں اپنی ایمبیسیز کو, لیکن کیا ریسورسز ان کے پاس ہیں. آئی واز ان ریاض لاسٹ منتھ, سو بڑا اچھا انہوں نے ایک انڈیپینڈنس ڈے سیلیبریشن ہوسٹ کی. تو آئی اپریشیٹڈ دی ایمبیسڈر کہ آپ نے بڑا زبردست کیا. ان کا 6 سال بعد یہ ہوا ہے. And this was really remarkable activity where they engaged the diplomatic community and all the investors. The governor of Riyadh was there. So پھر انہوں نے بتایا کہ میرے پاس 6 مہینے سے کوئی ٹریڈ انویسٹمنٹ کاؤنسلر نہیں ہے. 6 months in the most happening place in the world there is no trade and investment counselor. اور جو تھا وہ بھی کام نہیں کرتا تھا, وہ صرف تنگ کرتا تھا لوگوں کو. اس کے بعد جو آپ کے ریسورسز ہیں, تو وہاں پر ہمارے ایک ایڈیشنل فارن سیکرٹری تھے مڈل ایسٹ کے. آئی ریکویسٹڈ ہم کہ دیکھیں یہ جو 6-7 کنٹریز ہیں, جیسے آپ کے ٹاپ کسٹمرز ہوتے ہیں ان کو آپ اسپیشل فوکس کرتے ہیں نا, ان پر آپ اسپیشل ورک فورس لگاتے ہیں, ان پر آپ اسپیشل انویسٹمنٹ کرتے ہیں, کیونکہ جو آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ پینٹ بھی نہیں ہوتی جو آپ اس کمپنی سے ارن کر رہے ہوتے ہیں. سیم از دا کیس آف دا کنٹریز, کہ اگر 6-7-8 کنٹریز ایسی ہیں جہاں اپرچونٹی ہے, اپنے ریسورس کو ملٹیپلائی کریں, کمپیٹنٹ ٹیمز بھیجیں. ایمبیسڈر کو یا ہائی کمشنر کو بلیم کرنے سے کچھ نہیں بنے گا جب تک آپ ان ایمبیسیز کو اور ہائی کمیشنز کو آرگنائزیشنز پہ کنورٹ نہیں کرتے. کیونکہ اگر انہوں نے آج کے سعودی کو ڈیل کرنا ہے, اگر آج کی سلیکان ویلی کو ڈیل کرنا ہے, تو آپ کو وہاں پہ مارکیٹ پروفیشنلز چاہیے, آپ کو وہاں پہ فنڈز چاہیے. بٹ اگر یہ کچھ بلین روپیز آپ خرچ کریں گے تو یہ تو پینٹ بھی نہیں ہے, آپ فیو بلین ڈالر ایکٹریکٹ کریں گے. اگین یہ سب اسٹیپس اس وقت ہوں گے جب آپ ایک لارجر ویو اس کنٹری کا لیں گے. اور میں اگین یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان اپرچونیٹیز ہیں, سب کچھ ہے, بٹ یہ اگلے 2-3 سال بڑے امپورٹنٹ ہیں. یہ میں نے لاسٹ ایئر بھی یہ بات بولی تھی, اور آپ یقین کریں 2-3 سال امپورٹنٹ ہیں. اگر یہی تماشا اس ملک میں چلتا رہا اور سب اچھا ہے کہ خبر آتی رہی, تو پھر آپ کے پاس کوئی نہیں آئے گا. تو our opportunity is big despite all the critical feedbacks. I personally believe, and میں حلفیہ ہی آپ سے بات کہہ رہا ہوں, کہ I am beyond optimistic about Pakistan. جتنا ٹائم گزر رہا ہے میں پاکستان کے بارے میں اتنا optimistic ہو رہا ہوں, because I believe کہ this is part of the evolution. But this is the time for the leadership, for the decision makers in the twin cities of Pakistan, both in Pindi as well as in Islamabad, کہ وہ آج کے پاکستان کو انڈرسٹینڈ کریں, آج کی دنیا کو انڈرسٹینڈ کریں, اور پرسنل لائکنگ ڈس لائکنگ سے ہٹ کے ہر وہ کام کریں جو اس ملک کے لیے چاہیے.
ہر وہ انگریڈینٹ, ہر وہ کمپوننٹ پرووائڈ کریں جو ڈاٹس کنیکٹ کر کے ایک لارجر اور ایک بگر پکچر پاکستان کے لیے بن سکے. آپ کا ٹیلنٹ بہت ہے, آپ کی اپرچونیٹی بہت ہے. جیسے میں نے کہا سے سعودی سے آپ فیو بلین ڈالر اٹریکٹ کر سکتے ہیں, آئی ایم ایف سے آپ کو $6 بلین ملتا ہے, آپ لیٹ جاتے ہیں اس کے لیے. اس سے 25% محنت پہ آپ ان کنٹریز سے وہ انویسٹمنٹ اٹریکٹ کر سکتے ہیں اگر آپ اپنی انفراسٹرکچر کو صحیح کریں, اپنے اندر ریفارمز لے کر آئیں. تو میرا صرف لاسٹ کامنٹ یہ ہے کہ ہمیں ویٹ نہیں کرنا چاہیے ایز نیشن آف پاکستان, ایز اے اسٹیٹ آف پاکستان. ہمیں آج وہ کام شروع کرنا چاہیے جس کی ضرورت ہے, کل کبھی نہیں آئے گا. اور ہمیں ہر وہ اسٹیپ لینا چاہیے جو پاکستان کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہے, کیونکہ پاکستان ہی ہماری پارٹی ہے, پاکستان ہی ہمارا ملک ہے, اور پاکستان ہی ہمارا سب کچھ ہے. تھینک یو.